Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Абон ӕнусон бынатмӕ фӕндараст кодтой бархион Хъазиты Русланы. Уый йӕ мӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ хъахъхъӕнынады министрӕй нысангонд ӕрцыд дӕлбулкъон Пухаты Владимир. Дарддӕр дӕр къухфыстытӕ ӕмбырд кӕнынц Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл референдум ауадзыны тыххӕй. Абон йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой бархион Хъазиты Русланы. Уый фӕмард Украинӕйы сӕрмагонд операцийы рӕстӕджы. Руслан нӕ уарзта ӕнӕрӕстдзинад, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт дӕр арӕзта Донбассы цӕрӕг адӕмы бахъахъхъӕныны тыххӕй. Уый йӕ цард радта дунейы нацизмӕй бахъахъхъӕныны сӕрыл. Абон Хуссар Ирыстоны йӕ фӕстаг фӕндагыл фӕндараст кодтой бархион Хъазиты Русланы. Уый фӕмард Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы. Хъайтарӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм республикӕйы къухдариӕгад Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй, парламенты депутаттӕ, йе мслужбӕгӕнджытӕ, йе мгӕрттӕ. Руслан ӕмгӕрттӕ куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ Донбассы сабыр цӕрӕг адӕмы бахъахъхъӕнынмӕ уый ацыд ӕвӕстиатӕй. Йӕхи нӕ бамбӕхста, бархионӕй ацыди, Украинӕмӕ куы райдыдта, куы федта йӕхӕдӕг ӕй уыдта, гыццылӕй ацы хӕсты хабӕрттӕ йӕхӕдӕг бавзӕрста йӕхи сӕрыл, нӕхи йӕхи сӕстӕй уыдта гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ ӕвсыран ӕфсин нӕ рӕстдзинад куы федта, уӕд бархионӕй ацыди, мӕ хъайтарӕй тох кодта. Хъазиты Русланыл цыд 33 азы. Уый райгуырд ӕмӕ схъомыл Хуссар Ирыстоны. Каст фӕцис Цхинвалы фӕндзӕм скъола. Ӕнӕхин ӕмӕ хъӕбатыр лӕппуйӕн йӕ зӕрдӕ тыдта йе стыр фыдыбӕстӕйы фӕсивӕды йын Америчы тугмондаг хицауад кӕй цагъта ӕгъатыр хӕсты. Хорз хъуыды кодта 2008 азы та йӕ маргӕйдзаг дзӕмбы Ирыстоныл кӕй ӕрӕвӕрдта, уый. Уӕд та Русланы хуызӕн сывӕллӕттӕм тындзыдта уырыссаг ӕфсӕддон ӕххуысмӕ. Ӕмӕ ныр ацы хатт та Руслан слӕууыд уыцы ӕнахъом ӕнаххос сабиты бахъахъхъӕныны фӕндагыл, фӕлӕ америкӕйаг нӕмыг атыдта ирон хъӕбулы цардмондаг зӕрдӕ. Йӕ куысты базыдтон ӕмӕ уыди зӕрдӕхалӕн лӕппу. Ирыстон уарзта. Ӕрмӕст мӕн афтӕ дӕхи зондӕй сауӕй хаста ӕви Донецк площади тыххӕй, цӕмӕй Чъребала сабырдзинад, цӕмӕй адӕмӕн уа субуд тӕссаг. Ма мӕ цӕмӕй бамбарат нӕ, уым сӕ куы ныппырх кӕнӕм, сӕ тых куы куы адӕм дӕр сабырдзинад. Мӕм куы рамбулӕм, махӕн дӕр цӕмӕй адӕм ӕмбарут. Мӕ сӕ сӕрд радтой тыххӕй, мӕнӕ ахӕм зын Русланы хӕстон ӕмгӕрттӕ радзырдтой йӕ хъӕбатырдзинӕдтыл, зӕгъгӕ, арӕзта ӕппӕт дӕр, цӕмӕй бахъахъхъӕна Донбассы цӕрджыты ӕмӕ нӕ бӕстӕйы знаджы маргхӕссӕг дзӕмбытӕй. Хъазиты Русланы йӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кодтой ӕфсӕддон кадимӕ. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Рухсаг у Иры ӕнӕмӕлгӕ хъайтар ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы иузӕрдион хъӕбул. Дарддӕр дӕр хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕмбырд кӕнынц Луганск ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты цӕрджытӕн, афтӕ ма Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг ӕфсӕддонтӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Хӕрзаудӕн ӕххуысы организацигӕнӕг у паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕмкъай Куымӕридтаты Линда. Баххуыс кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у бахатын Цхинвалы Сталины уынгыл ӕнудӕсӕм номыры фонд Аланийы иудзинадмӕ. Продолжается сбор гуманитарной помощи для отправки на Донбасс. Всех желающих присоединиться к помощи можете обращаться на Сталина 19. Хъахъхъӕнынады министрӕй нысангонд ӕрцыд дӕлбулкъон Пухаты Владимир. Уый фӕдыл президент Бибылты Анатолийы барамындимӕ базонгӕ кодтой министрады хисӕрмагонд сконды. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма йӕ раныхасы ӕрдомдта, цӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцӕуа ӕфсӕддонты цӕттӕдзинадмӕ. Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрӕй нысангонд ӕрцыд дӕлбулкъон Пухаты Владимир. Республикӕйы президенты ӕмбӕлон барамынд бакастӕуыд хъахъхъӕнынады министрады сӕрмагонд скондӕн. Республикӕйы гарзджын тыхты уӕлдӕр командӕгӕнӕг Бибылты Анатолий ӕрдзырдта ведомствӕйы разлӕууӕг фыццаградон хӕстыл. Цели и задачи. которые стоят перед Министерством обороны, перед личным составом, они не меняются. Требую особое внимание уделить боевой подготовке личного состава, воинской дисциплине, физической подготовке. Мы должны все понимать, что вооруженные силы – это не личная армия кого-то. Вооруженные силы – это армия народа. И каждый из нас по отдельности и подразделения, они выполняют свой долг перед народом и перед Республикой Южная Осетия. Это должен понимать каждый военнослужащий, независимо от должности, независимо от звания. Пухаты Владимир фӕкодта республикӕйы тыхон структурӕты, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды, афтӕ ма паддзахадон ӕдасдзинады комитеты. 2007 азӕй 2015 азы онг службӕ кодта хъахъхъӕнынады министрады. Уыцы аз ахуыр кӕнынмӕ бацыд Мӕскуыйы Фрунзейы номыл Уӕрӕсейы Федерацийы Гарзджын тыхты иумиаг ӕфсӕддон академимӕ, фистӕг ӕфсады ӕфсӕддон ахуырадон зонадон центрмӕ. Ахуыр кодта развӕдсгӕрст ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕфсӕдты кафедрӕйы ӕмӕ каст фӕцис 2007 азы. 2007 азӕй службӕ кӕны хъахъхъӕнынады министрады. Цалынмӕ министрӕй нысангонд не рцыд, уӕдмӕ уыд республикӕйы гарзджын тыхты генералон штабы развӕдсгарынады хистӕр афицер. Пухаты Владимир у Гуырдзыстоны агрессийы ныхмӕ тохы активон хайадисӕгтӕй сӕ иу. Хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны иууыл уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй. Выражаю огромную благодарность Верховному главнокомандующему Вооруженными силами Республики Южная Осетия, президенту Республики Южная Осетия Анатолию Ильичу Бибилову за оказанное доверие и назначение на столь высокую и ответственную должность. Служу Республике Южная Осетия. Аллах Исаак Иристы. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Пухаты Владимиры размӕ хъахъхъӕнынады министр уыд Гассеты Ибрагим. Йӕ куысты бынатӕй ист ӕрцыд ацы аз февралы мӕйы ӕмӕ ма абон Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ хъахъхъӕнынады министры рӕстӕгмӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынӕй сӕрибаргонд ӕрцыд Виктор Федоров. Уый дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты генералон штабы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хъахъхъӕнынады министры фыццаг хӕдивӕджы хӕстӕ. Официалон хайы фӕстӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмбырд ауагъта министрады афицертӕн. Тедеты Роза, Кусраты Тамерлан, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Абон ма паддзахады сӕргълӕууӕг кадрон ивындзинӕдтӕ сарӕзта Къуайсайы администрацийы. Горӕты нысангонд ӕрцыд ног сӕргълӕууӕг. Ацы бынаты чи кусдзӕн, уый фӕдыл у Цоциты Марианнӕйы репортаж. Президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ абон йӕ куысты бынатӕй ист ӕрцыд Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг ӕмӕ горӕт Къуайсайы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Геннади. Ацы бынатмӕ нысангонд ӕрцыд Хуыгаты Алан Русланы фырт. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей бузныджы ныхӕстӕ загъта Бӕззаты Геннадийӕн йӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Геннадий Геронтьевичӕн бузныг зӕгъон, куыд заместитель администрации Дзавского района, глава администрации города Гуайса, ӕз мӕхӕдӕг непосредственно мӕ зонын ацы лӕгӕн йӕ бон цы уыди, уый фыдӕбон кодта, тыхсти, цы фӕрӕзтӕ уыди цы тыхтӕ уыди, уыдонӕй алкӕцы дӕр, алы хатт дӕр фӕндыд йӕ, цӕмӕй Къоисайы хорздзинад уа, цӕмӕй хъус дара ӕрмӕст Къоисамӕ нӕ, фӕлӕ ма Къоисайы алыварс ӕввахс хъӕутӕ кӕсы, уыдонмӕ дӕр. Порученитӕ нӕм куы уыди, уӕд-иу сельский администрацияты, бирӕ хатт-иу сельский администрацияты дӕр нал батыхсын кодтам Геннадий Геронтьевичӕн-иу бузныг загъта. Мӕ нын нӕ хъуыддаг сарӕзта алы хатт дӕр. Хуыгаты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй. Фыццагыдӕр зӕгъын хъӕуы Геннадий Геронтьевичӕн стыр бузныг. Кӕд нын уыдис разноголосийтӕ дӕр вопросты мидӕг, уӕддӕр иу хатт ӕрсыдыстӕм цыдӕр иумиаг хъуыдымӕ ӕмӕ Орыстон нӕ хабӕрттӕй дарддӕр кодтам стыр бузныг. Шы сарӕзта, уый ӕвӕццӕгӕн мах дӕр дарддӕр архайдзыстӕм, кусдзыстӕм хосыронмӕ. Кӕд мыл хицауад баууӕндыдис, ӕвӕццӕгӕн кусджытӕм ӕмӕ аразджытӕм сӕнӕй сӕрты хӕдзары адӕм. Нӕ бон цы у, уый ӕгъдау кӕнджытӕ. Стыр бузныг уын иу. Хуыгаты Алан Русланы фырт райгуырд 1993 азы 23 июны Дзӕуӕджыхъӕуы. 12 азы ӕвзист майданыл каст фӕцис Къуайсайы астӕуккаг скъола. 2015 азы та Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты архитектурон арӕзтадон факультет. 2010 азӕй нырмӕ кусы паддзахадон унитарон куыстуат Къуайсайы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕгӕй. Ис ын бинонтӕ, хъомыл кӕны дыууӕ сывӕллоны. Черкъоты Регина, Цоциты Марианна, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл референдум ауадзын кӕй фӕнды, уыдон къухфыстытӕ ӕмбырд кӕнынц Цхинвалы. Уый фӕстӕ къухфыстытӕ бадӕтдзысты Централон ӕвзарӕн къамисмӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Биазырты Стеллӕйы репортажы. Республикӕйы дарддӕр дӕр къухфыстытӕ ӕмбырд кӕнынц Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл референдум ауадзыны тыххӕй. Референдум ауадзыны фарс балӕууыны тыххӕй йӕ къух ӕрфыссын кӕй фӕнды, уыцы ӕмбӕстӕгтӕн ацы хъуыддаджы фӕдыл сӕ бон бахатын у Сталины уынгыл ӕнудӕсӕм номырмӕ. Желающим приходить по адресу улица Сталина, 19. Работаем с 11 до 7 часов вечера. Всем неравнодушным, в общем, мы вас ждем. Къух ӕрфыссынӕн иу минутӕй фылдӕр нӕ хъӕуы бацӕуын хъӕуы Хуссар Ирыстоны паспортимӕ ӕмӕ сӕрмагонд бланкыл къух ӕрӕвӕрын. Адӕм цӕуынц активонӕй, бирӕтӕ ӕнӕхъӕн бинонтӕй дӕр. Я пришла поддержать инициативу о воссоединении с Россией. Это наша давняя мечта. Мы к этому очень стремимся, стремились. И я думаю, что я не думаю, однозначно это у нас должно свершиться. Мӕнӕ цӕмӕй байуӕ рӕстимӕ, цӕрӕнбонмӕ ӕмӕ фӕллӕммӕ, сӕрибар ӕвзестӕммӕ ӕдасӕй сӕрдзыстӕ. Фехъуыстон, ро дуаир объединяться кӕны. Мӕ лӕппутӕм загътой, афтӕ афтӕ у хабар. Мӕ растдӕн, цӕмӕй мӕ къух фӕссон уыдзӕн. Ӕмбӕстӕгтӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны фидӕн уынынц ӕрмӕстдӕр Уӕрӕсеимӕ. Адӕмӕн уый у сӕ рагон фӕндон ӕмӕ ма абон ноджыдӕр иу къахдзӕф саразын хъӕуы ацы фӕндон сыххӕст кӕныны тыххӕй. Бацыдтӕн уый тыххӕй, цӕмӕй Хуссар Ирыстон баиу уа Уӕрӕсейы скондимӕ. Мӕ къух ӕрфыстон. Уый тыххӕй бацыдтӕн, цӕмӕй дыууӕ Уӕрӕсеимӕ баиу уӕм ма Джаджыхъӕуимӕ дӕр сиу уӕм, ма дзӕбӕх цӕрӕм нӕхицӕн. Мачиуал нӕ хъыгдара. Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл референдум ауадзын хъӕуы, куыд гӕнӕн ис, уымӕй раздӕр, банысан кодта газет «Хурзӕрин»-ы сӕйраг редактор Гӕбӕраты Юри. Адӕм хъуамӕ сӕ хъуыды зӕгъой Уӕрӕсемӕ баиуы фӕдыл ӕмӕ нын уыцы фадат ӕрмӕстдӕр ныр фӕзынд. Мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ рӕстӕг у. Хъусын ахӕм ныхас дӕр, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе цӕттӕ нӕу, цӕмӕй не скондмӕ райса ацы референдумы хабӕрттӕ сты, ома ӕрымысӕггаг ӕмӕ та радон хатт адӕмы фӕсайыны тыххӕй. Зӕгъын ӕй фидарӕй, ӕрымысӕггаг куы уаид, адӕмы фӕсайыны тыххӕй куы уаид, Уӕрӕсе цӕттӕ куы нӕ уаид, уӕд ӕстӕм апрелы нӕ театрмӕ цы адӕм ӕрцыдис Уӕрӕсейӕ, стыр адӕймӕгтӕ, уыдонӕй иу дӕр йӕ къах нӕ равӕрдтаид Рукъы туннелӕй дӕлӕмӕ. Уый нысан кӕны иугӕр нӕм ӕрцыдысты, иугӕр нӕ фарсмӕ балӕудысты, уый нысан кӕны ӕмӕ Уӕрӕсе йӕхӕдӕг дӕр срӕгъӕд ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр цӕттӕ у мах искуы райсынмӕ. Централон ӕвзарӕн къамисмӕ бадӕттын цас къухфыстытӕ ӕмбӕлы, уыдон ныридӕгӕн дӕр ӕрӕмбырд сты. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ уӕддӕр дарддӕр дӕр къухфыстытӕ ӕмбырд цӕуынц. Бязырты Стелла, Остаты Заур, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Социалон хызӕгты апарахат информаци паддзахадон телерадиокомпанийы раздӕры кусӕг Дзукъаты Лолитӕ кӕй фӕрынчын. Лолитӕйӕн баххуыс кӕныны нысанӕн цалдӕр боны дӕргъы ӕмбырд кӕнынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Мах дӕр хатӕм не мбӕстӕгтӕм, цӕмӕй балӕууой уӕззау уавӕры бахауӕг сылгоймаджы фарсмӕ. Бирӕ хатт адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсы, цыма йӕ зындзинӕдтӕ фӕстийӕ аздадысты, йӕ царды къахыл слӕууыд. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы хурбоны арвнӕрдау райхъуысы тӕссаг диагноз. Цалдӕр боны размӕ социалон хызӕгты апарахат информаци, зӕгъгӕ, телеуынынады раздӕр амонӕг Дзукъаты Лолитӕн дохтыртӕ сбӕрӕг кодтой онкологи. Лолитӕ 5 азӕй фылдӕр фӕкуыста паддзахадон телерадиокомпани «Иры», уыд музыкалон алӕвӕрд Music Time-ы амонӕг. Йӕ низы хатт базыдта иу азы размӕ Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой дыууӕ хуызы басгӕрстытӕ. Фӕстӕдӕр ноябры мӕй Мӕскуыйы гематологийы институты Лолитӕйӕн ноджыдӕр Арӕзт ӕрцыд дыууӕ гистологион басгӕрсты ӕмӕ дыууӕ хатты дӕр сбӕлвырд йӕ диагноз. Лолита райгуырд ӕмӕ схъомыл Цӕгат Ирыстоны горӕт Беслӕны. Хъомыл ӕй кодта йӕ фыд ӕмӕ йӕ фыды мад. Лолита смой кодта Хуссар Ирыстонмӕ, ис ын дыууӕ хъӕбулы. Йӕ моимӕ ахицӕн ӕмӕ цӕры йӕ сывӕллӕттимӕ ӕххуырст фатеры. 13 апрелы Лолитайы хос кӕнынмӕ арвыстой Мӕскуыйы дерматологи ӕмӕ косметологийы центрмӕ. Цыппӕрӕм мӕй та йӕ ракӕндзысты зонадон центрмӕ. Уым ын хос кӕндзысты июны мӕйы онг. Лолитайӕн кӕд ӕввахс адӕм дзырдтой, зӕгъгӕ йын хос кӕныны тыххӕй фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕнын райдайой, уӕддӕр йӕхи нӕ фӕндыд. Фӕлӕ куы бамбӕрста йӕхи тыхтӕ фаг не сты, уӕд сразы. Йемӕ ныхас кӕнгӕйӕ уый бузныджы ныхӕстӕ загъта, ӕххуысы къух ӕм чи фӕдаргъ кодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Лечусь, отдыхаю, набираюсь сил. Я, конечно, знала, что на самом деле очень много добрых людей, просто не ожидала такого отклика. Благодаря вам сегодня мне удалось найти квалифицированного специалиста, так что дальнейшие консультации, лечение и все остальное, надеюсь, принесут результаты. Вот еще раз всем огромное, огромное человеческое спасибо. Я в долгу не останусь. Ныр цалдӕр боны социалон хызӕджы руаджы фӕрӕзтӕ ӕмбырд цӕуынц Instagram, Facebook, WhatsApp-ы, куыд хуымӕтӕг адӕмы рдыгӕй, афтӕ бизнес-аккаунттӕ ӕмӕ ног хабӕртты пабликтӕ дӕр. Сымахӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у Лолитӕйӕн баххуыс кӕнын, цӕмӕй уе ввахс рӕстӕджы йӕ сывӕллӕттӕм ӕрыздӕха ӕнӕнизӕй. Вы теперь моя большая, огромная семья. И теперь я понимаю, какая невероятная, душевная, крепкая сила стоит за моей спиной. Неважно, сколько между нами километров. Люди, не знаю, со всех уголков, наверное, России откликнулись на призыв о помощи. Еще раз благодарю всех моих друзей, которые все это организовали, несмотря на то, что я долго сопротивлялась этому всему. Спасибо всем вам огромное. Благодарна Богу за то, что меня окружают такие люди. Верила всегда в добро и всегда в него верить буду. Уӕ экрантыл уынут ӕхца рахицӕнгӕнӕн кӕдӕм ис, уыцы реквизиттӕ. Афтӕ ма картӕйы ӕмӕ телефоны номыртӕ дӕр уыдон фидаргонд сты Лолитӕйӕн йӕхи номыл. Ацы бонты куыстуӕтты, базарадон объектты ӕмӕ ӕндӕр цалдӕр бынаты ӕвӕрд ӕрцӕудзысты урнатӕ дӕр фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕныны нысанӕн. Мах иумӕ дыууӕ хатты нӕ ӕххуыс кодтам нӕ зын уавӕрты бахауӕг адӕмӕн, иумӕ дыууӕ хатты не сбӕлвырд кодтам, нӕ тых иудзинады кӕй ис, уый, ӕмӕ ныр дӕр хъуамӕ саразӕм ахӕм хъуыддаг. Джиоты Оксана, Куымӕридтаты Фатимӕ, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ цъӕхдарӕнты хайады кусджытӕ горӕты уынгты фӕсадзынц алыхуызон дидинтӕ ӕмӕ къутӕр бӕлӕстӕ. Афтӕмӕй архайынц горӕт ноджы фӕрӕсугъддӕр кӕныныл. Ныридӕгӕн сын бакусын цы бантыст, уый фӕдыл радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйӕн. Ӕрвылаз дӕр цъӕхдарӕнты хайады кусджытӕ фӕархайынц горӕты уынгтыл ног дидинтӕ ныссадзыныл. Ныр та Джиоты Аланы проспектыл садзынц Бирючинайы къутӕртӕ. Уый у ӕппынӕдзухӕй цъӕх чи дары, ахӕм чысыл къутӕр бӕлас. Ӕфтауы лыстӕг урс дидинӕг. Дидинтӕ фӕкалы июлы мӕйы райдианӕй суанг фӕззӕгмӕ. Фарон ныссагътам къутӕртӕ. Кӕронмӕ нӕ ныссагътам, то есть нӕ бон сӕ сиуи ныссагътам ердӕг. Ердӕгӕй гыццыл цъусдӕр уыди. Ӕсйас уже кӕронмӕ ныссагътам суонг дӕлӕ бади скъолайы юнг, иуылдӕр къутӕртӕй фервӕзтыстӕм. Ен кӕнын ӕлвынгӕ. Уӕлӕмӕ цӕ тынг нӕ уадзыстӕм, уый тыххӕй ӕмӕ самай машинӕтӕ дӕр кӕрӕдзиуы, ну, сывӕллӕттӕ адӕм куы хизой, уӕддӕр майд кӕной. Уыдысты 60 сантиметров, это нормально, то есть видимость будет. Ацы аз ма ныссагътой мохъо, бӕрз, цъуй ӕмӕ ӕндӕр мыггаг бӕлӕсты талатӕ. Шавлуховайы уынгы ныссагътам рябинатӕ, елкъатӕ дӕр ныссагътам улица Путина. Ерманашытӕ фӕнды, значит, дидинджытӕ, уый, естественно, рласдзыстӕм однолетнитӕ, ноджы хъуамӕ рласӕм туятӕ, можжевельниктӕ. И мӕнӕ мемориал кӕм и, ам дӕр хъуамӕ ныссазӕм можжевельниктӕ. Мы еще хотим завести магнолию очень тынг рӕсугъд сорт у, суланжа, это очень стыр дидинӕг ӕлвӕйы. Цъӕхдарӕнты хайады кусджытӕ сӕ куыстмӕ ӕрывналынц сӕумӕрайсомӕй, бафснайынц территоритӕ ӕмӕ ӕппӕт фадӕттӕй дӕр архайынц, цӕмӕй горӕт уа аивдӕр ӕмӕ сыгъдӕгдӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, алчи нӕ фӕаргъ кӕны сӕ фыдӕбонӕн. Горӕты сыгъдӕгдзинад ӕмӕ аив бакаст кӕнгӕ у махӕй алкӕмӕй дӕр. Хӕрзарӕзтад управленийы кусджытӕ та аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ацы хъуыддаг хъахъхъӕд цӕуа. Цӕрджытӕй та алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй балӕууа сӕ фарсмӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.